Папросту перашыеш мне гэтую сукенку. Бо раней не так, як сёння, не было такіх магазинаў, што можна было пайсці і выбраць. А перашывалі ўсё. Вельмі да адзення ставіліся з павагай, таму што не было яго. І вось 21 чэрвеня 1941 года спраўдзілася мара Любы. Бабуля ёй перашыла сукенку. Люба шла з Брэста ў вёску, дзе жыла бабуля, басанож. Спявалі птушкі, было цёпла, лета. Цёплы пясочак саграваў яе ногі. Яна прыйшла і ўбачыла у пакоі ў хаце бабулі на вешалачцы прыгожую сукенку. Як узрадавалася Люба, таму што мара яе спраўдзілася, таму што яна думала: выйду зараз і хай паглядзіць хлопец, які ёй падабаўся, якая яна прыгожая. Мы таксама пра гэта марым, так, дзяўчынкі? Калі выбегла Люба ў сукенцы на надворак, бабуля, зачараваная, глядзела на ўнучку і казала: «Якая ж ты ў мяне прыгажунька». Вечарам Люба стала пісаць у свой дзённік, што з ёй адбылося за дзень, падзялілася сваімі ўражаннямі, эмоцыямі, а ў 4 раніцы бабуля разбудзіла яе страшэнным крыкам: «Унучачка, вставай, вайна!» Пабеглі, і ўсе з вёскі сталі бегчы ў лес, таму што ляцелі самалёты і кідалі бомбы. Бегла Люба, але калі яна выбягала з хаты, як вы думаеце, што яна схапіла? Што яна ўзяла? Платье. Мою сукенку. Сукенку. Яна ўзяла гэтую сукенку, прытуліла да сябе і бегла за ўсімі людзьмі па полю, па балоту, каб схавацца ў лесе. І тут суседка старэнькая спатыкнулася і ўпала, і крыкнула: «Любачка, памажы!» Як вы думаеце, што зрабіла Люба? Да помогла ей. Так, яна рынулася да бабулі і забылася пра сваю сукенку, таму што галоўнае ў жыцці — гэта само жыццё. Упала белая сукенка у гэтую чарнату, таму што ведаеце, што торф, Брэсцкая вобласць, і калі ў снарады, то паднімаецца столб чорны такі, так? Яна стала цягнуць бабульку, цягнула, цягнула, і тут бомба попала прямо ў іх. Бабуля Агата, бабуля Любы, азірнулася: нема внучкі. Яна кінулася і убачыла гэтую чорную яму, а там каля гэтай ямы нешта бялела. Бабуля подбегла і зразумела, што гэта была сукенка, Любіна сукенка, пра якую марыла яе унучка. І бабуля ад жаху, ад болю страціла прытомнасць. З'явілася ёй Матка Боска і сказала: «Беражы сукенку гэтую, і тады анёлкі нябесныя і цябе, і ўсіх беларусаў берагчы будуць». Пані сакратар. Беларусь святая, Беларусь, небом благословленная земля. Стены постеленный обрус, я гостинность на твоих полях. Над полями белые бусы, спел птушанских душах славный хор. И дошел на зари, Ровно солнце и небы простор. Белые анёлки над простором мирно кружат и полетут ночи из васильковой синевы. Белые анёлки оберегли Беларуси от сумерков черных, от крови, от войны. Чырвонае, хуткае. Разам з раніцы да ночы мілыя пагулкі крочаць, разам пра прыроду дбаюць, разам дзетак забаўляюць. І калі так дзеткам трэба, то імчаць багоўкі ў неба, доўга ў небе не гуляюць, іх цукеркамі чакаюць. Браво! Аплодисменты. Скажите, пожалуйста, кто такие багоўкі? Вось новое слово запоминаю. Багоўкі — гэта Боги. Божыя кароўкі. Ведаеце, што багоўкі, вось якое прыгожае наша беларускае слово. Я ж можу взять на память сабе. Так, яшчэ хто пачытае, калі ласка. У меня После дня. Так, яшчэ ў кагосьці. Таксама можу взять сабе на память. Так, калі ласка, выходзьце сюды. Кажах. Слухаем яшчэ верш. Сон. Ходзіць сон па цёмнай ночы, то рагоча, то шапоча, то малюе, як мастак, то чаруе, як ведзьмак. Сон — акцёр, фантазёр, узнімае дазор, аглядае зорак дахі, сыпле розныя прысмакі, то барозніць акіяны, тушыць страшныя вулканы, то на сцэне выступае, то ракеты запускае. Сон вандруе, сон рыбачыць, той, хто спіць, яго пабачыць. Можаш теж паглядзець, колькі прыгожых слоў. А у нас яшчэ і госці, бачу, да мяне прыйшлі мае родныя людзі. Так? І хочу таксама прадставіць, калі ласка, Вареньку Сушко, сюды выходзь, сюды выходзь. Паглядзіце, вось мы з гэтай дзяўчынкай, такой дарослай, разумнай, прыгожай, таленавітай, шмат выступалі. І зараз на наступным прыпынку, які называецца «Вуліца Кніжная», мы даведаемся, якое гэта было выступленне, так, памятаеш? Якім ты была, раскажы, калі ласка, у нашым квесце? Собачкой Нелли. Так. Справа ў тым, што ў нас была цікавая квест-гульня, яна ёсць, зараз па ўсёй Беларусі мы ездзім з ёй у пошуках суперсябрака. І суперсябрака — гэта хто? Кніга, так? Кніга. І вось гэта мае маладыя, маленькія артысты, якія заўсёды падтрымліваюць. Малайчынка, табе таксама падару новую кніжачку. Так, трымай, не маеш у цябе такой кніжачкі? Трымай, табе, поаплодируем. Так. І у гэтым выступленні ў квесце, паглядзіце, «Вуліца Кніжная», мы прадстаўлялі кнігі нашых беларускіх аўтараў. Пра якую мову я вам даю падказку як настаўнік, лепш за ўсё спяваючы. Таму што тады і фанетыка ў нас добра гучыць, мы чуем гукі і вымаўляем гэтыя гукі. Гатовы? Песню мы напісалі з Валянцінай Сярых, это наша вядомая кампазітар, і песня называется «Лепшыя сябры». Вось перад вами словы, і будзем разам спяваць. Добра? Так, першы слупок. Можна падарожжа здзейсніць кожны дзень. Кніга дапаможа марафоне. Фэнтэзі пабачыць чароўны край з мудрымі радкамі скарбы адшукай. Фэнтэзі пабачыць у чароўны край з мудрымі радкамі скарбы адшукай. Зараз другі. І будзем пляскаць у далоні. Кнігі, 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 лепшыя сябры. Кнігі, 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 спынай твары. Кожны дзень пакрыху адкрывай. Прачытаеш кнігу, новую чытай. Кожны дзень пакрыху суды адкрывай. Прачытаеш кнігу, новую чытай, чытай. Літакі, як зоркі, свеціць на лістах, а які салодкі у чытанні смак. Новыя героі, казачны сюжэт, мы расцем з табою, добры кніжны свет. Новыя героі, Казачны сюжэт. Мы расцём з табою, добры кніжны свет. Брава! Алена, Алена.